Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei Matthew rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Matthew kabamv 10, karian 23 khou rui 34. Thow ta ping nina cho. Mi ganv khou tei Jisu rui kaziap nunc khou sa the, Ziap akhat hei kata nchangloumeipu ruc khou hamh e, bang tei ni kakaipouc ruc khou hamh e. Ziap akhat tei rui katuang dinhpouc ta, khatni bang akhat tei rui kakaipouc lev nchamhmei thei biu the. Kaniw rui kakaipouc ta Beelzebul kaw e thei, kakaikhun khou bammei guay ta adih kamv si hakna kaw puni tha. Kumna kaniw ta ping riu, kumpui zaeng rui, ndauh lak ni tuang gumliamloumei khatni thay lak ni tuang nkamhloumei khat sini mak ge. Ai rui nangniw khou zing khou saloumei tei nangniw rui gaanv khou sa o. Nangniw nukuanc khou saloumei tei kainam khou rui kauc ndauh o. Meicpumc ta saluai lana bumaengh ta thu saluai ngam makmei nunc ta tei ping riu. Tiki bumaengh ta ni meicpumc ta ni meic kuam khou sw maan ngammeipu ta ping o. Tingkana kanei pai akhatna khang zuan makna cho? Kum sini kaniw pang khou akhatna sini nangniw Pu rui nuhlou makna kandih khou tii ndat kei mak ge. Kumna nang pi khou naimei samlu guay nganvna kasing phulou bam tuang de. Kumpui zaeng rui ping riu. Nangniw thu tingkana mpeyna khang suang sini kaman kunghmei de. Thow puni meic nunc hu khou ata thaymei kathuic ta, ai rui ni tingkauh thangc bammei Apu hu khou kata thaylou puni. Tiki meic nunc hu khou ata nuh makmei guay ta, ai rui ni tingkauh thangc bammei Apu hu khou nuh mak puni. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Tingkana akhatna sini nangniw Pu rui nuhlou makna kandih khou tii ndat kei mak ge. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei achai kaina guay thiu. Asei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista rui na kaziap nunc guay ta ncham ncheilouna, kamei rui na ndiu patmei ganv khou hei tabui thiu sini na cho twna dincloumei ganv khou tei ping riu twmei lat kamei rui saliang kathumh kan e. Ping riu twna samei kiu tabui zaeng khou rui cho? Kaziap nunc guay ta Jisu Khrista thei laymei guay tei hei rey riumei tuang, charynmei tuang, meic ping kanmei tuang, zauczihmei guay rui kaziap nunc guay ta khatni kata lwmloumei guay khou tiguang nimei ta thay bi zaeng khou rui na, Jisu Khrista rui na kaniw tei hei ping mak khang nchamlou kan tuang e. Kamei rui na dinclou bammei kaba kiu thu, kaziap nunc guay rui tatbi bam kathuic, akhatni gaychamv dinhmei kathuic khou, kabam kathuic khou bauna khatni rigunna tat khang e. Tabui zaeng khou rui ti thei, maansei rui khatni zauczihmei rui na maansei pumc tei hei saluai bam nuh e. Tiki bumaengh tingsaengzaeng ring nimei, Ravguangc tuang kaipat, Ravguangc tuang gayliangmei kaipat bumaengh ta thu saluai ngam ni tu ram mak ge twna kaziap nunc khou nchamlou kan e. Mei tw rui na kaniw lung khang tidaihmei, lungning tidaihmei akhat hei bumaengh ta saluai ngam ni tu hamh mak ge. Tiki aniu ping nimei thow ta cho ti thei bumaengh ta ni meic pumc ta ni saluai ngammei ta aniu ping thayna lung ni nai e twmei tuang khou ni nchamlou e. Kaneimei khou, Pu Ravguangc tingkauh khou bammei Ravguangc hei maansei kaguayna ta thayna bam e. Aniu samlu nganv ta thayna bam e. Heikummei zaeng khou rui na, tingkana akhatna sini Ravguangc rui nuhlou mak ge thei kandih khou siau kei mak ge, ndat kei mak ge, thei mak ge. Tiki Ravguangc rui na kaniw guay tei hei nruayna ta sini thayna bam e. Nruayna ta sini kungna bammei tei thu aniu maansei nunc ta thu kalun kaliak swna luina damcloumei ta thu adi kung kan tu cho? Tingkana mpeyna khang suang sini kung kanmei maansei tei hei, aniu tei hei Ravguangc rui adi zian cho twmei tei aniu khou lialou dat pi tuang e. Kummei zaeng khou rui na, aniu tanmei bam kathuic, bampui bam kathuic, tabui tabui bam khwan sini, daihmei bam khou ni, thiammei bam khou ni, aniu rui na taanc bammei kaguay khou hei Ravguangc rui na aniu ta nzianna kanac nunc guay tei hei nzianna zauc bammei. Kummei zaeng khou ruina kaziap akhat sw Jisu Khrista thei leylaymei sw kan ni tei thu aniu lwmmei khou maan mak khang sw ni nai e. Katuak katitmei, tinduangmei guang puni. Kum khwan sini Ravguangc tei hei sakhi swna aniu taanvmei ruaimei khou ai hei Jisu Khrista ziap e twmei tei meic nunc hu khou ni lian pat ngam ni nai e. Kummei thei kamei ruina kapu hu khou ni mipu hei mipui hei athei laymei e twna kamei ruina dindauhlou puni. Heikumna aniu ruina Ravguangc ta thay makna meic nunc hu khou Jisu Khrista thei laymei e twna lian pat ngam mak ge thei, nkhamhpui nungc kiu ai nang ta thay mak ge twna salou puni. Heikumbi zaeng khou ruina aniu Ravguangc ta pingthayna ganv kathuicna khou, nzianmei Ravguangc, aniu ta kungna ganv kathuicna khou, tingkana ta, nruayna ta kung bam de, kum bam khwan sin maansei ta thu adih kungna laaloumei Ravguangc ruina aniu ta hei ganv kathuicna khou nzian bam e. Kumna nzian bammei khou tei aniu ni dai thauna, saeng thauna, lwmmei khou pumtan nai khang sei hei kaipouc ruina aniu ta kabaihpui tuang e. Khristian akhat sw thei, ai dalan nunc sa kum kumna, ryanramei, katuak katitmei, khamnammei, challenge mpeyna nai puni, danger mpeyna nai puni. Tiki aniu ruina Ravguangc khou lwmlouna, kata pingthayna, kalat kalu sa swanna, Khristianmei khat swna, lwmmei khat swna sakhi sw pat ngammei na bam khwan ni thei aniu ping ni tu ramh mak ge, ramh khatna ta san ping bam ni tu ramh mak ge. Aniu khou swnuh nianmei, katuak katitmei, ryanra tinduangmei guang bam khat sini, Jisu Khrista rui aniu khou salou kumna, ping riu, lung gay riu twna salou kumna swmgaymei lat tu ruina aniu khou hei kabailouna lungning titatlou e. Kaipouc Jisu Khrista rui meic guay khou lungning pumtan titatlou diu. Nzian bammei ruc khou ruina nzianlou dat datna aniu maansei kaguayna tei hei kungna makalou diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.